Ṛebbi ṣella wa sellem. Ɛla zeyyin lxatem, Muḥemmed Abu Lqasem, ṣella ɛalayhi wa sellem. Lmewṣuf bilkarem, wa biqelbihi yerḥem, wa xuluqihi aɛḍem, medkur fi nnun wa lqalem. Lmuxtar fi lɛarabi wa lɛajem, ccafiɛ lmudnibin fi yawm lqiyam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yerḥem Ṛebbi lwaldin-ik. Lwaldin, waldikum. S teqbaylit akka tesɛiḍ xilla isefra s teqbaylit. Tura nniɣ-as, win ibɣan ad d-yini leqwal, ad iddem aɣerbal, ad iḥiz awal d unexxal. I wasmi newwi istiqlal, neǧɛel iwenneɛ lḥal, lukan i s-nerra lbal, neṭwi deg lqaɛa am lmal. Lxalat wwin istiqlal, sɛeddan-tt awal, akka i kul ddwal. Irgazen tura qqlen d imehbal, aswan la drogue deg ubuqal. Yeɛreq-asen ubrid deg uzal. Atan sseḥlalen ilfan d iɣyal. Ccag ccɛeb aderɣal, yettaɣen baṭaṭa s wakal. Yerḥem Ṛebbi lwaldin-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Abdu. Yenna-yas asmi yella iferr-iw yetthuzzu, ddiɣ d amenzu. Ɛellaɣ zegreɣ agemmaḍ. Mkul ay amkan nekki qellbeɣ tacṭaṭ. Tura teḍra-yi am ijider amerẓu, weḥleɣ deg uzezzu, kfiɣ imẓim tedduɣ, d lsas tthudduɣ, d lḥara i d-iǧǧa baba. A wi yufan rraja tessuɣ, mbeɛd ad iddu leɛmer-iw menṭeq. Iruḥ yenna-yak ixeddem deg Skikda. D leɛyaḍ. Ad kem-ixdeɛ Rebbi a ddunit, teǧǧiḍ-iyi neqmeḍ tiyuzaḍ. Si Lbacir wayi, yak? Si Lbacir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yerḥem waldik. Ɛud, lxedma n ṣaf ṣaf. Ɣas ad ketbeɣ d azwab. I lmeḥna iɛeddan fell-i. Ccaf-iw isem-is Zuzaf. Akruc-is lzaf, tawjayt yečča-tt ukebri. Ansa imakaren ay msakit tura akka i uẓru ur sɛin ara, meḥsub zzraɛ ɣur-sen kra uzemmur ɣur-sen, akermus. I lḥasil, ccix dinna, netta baba lmaḥenni d tiqcicin i yesɛa. Umbeɛd, asmi yewweḍ ɣer dinna, yeɛjeb-asen. Yeɛjeb-asen, umbeɛd, yiwet lmerra akka, yenna-k yiwen deg lɛid. Yenna-k yerna nenna-yas tura ccix-nneɣ yettruḥ iɣelba-d Amiẓur, yettemyagar lecyax. Netta baba meskin, Allah ɣaleb, cwiya s llebsa, cwiya akka d faqir, Allah yettqaren. I lḥasil, jemɛen-as kra iṣurdiyen. Nnan-as, diɣ llebsa, yesɛef iman-is. Mbeɛd, yenna-k mi d-yiweḍ lɛid, yenna-k nefreq tayi i ccix, tayi i lǧameɛ. Yenna-k mbeɛd i d-mmden netta daɣen, yenna-k, yenna-yi-d akka, wagi, ad fkeɣ lweɛda i lǧameɛ, d taddart. Yenna-k nɛedda nedɛa-yas, yenna-k nettɣerɣer s ddeɛwat imeṭṭawen, ruḥ a ccix, ad ifuk Rebbi ddux n teqcicin fell-ak, ad yili, yenna-k yesɛa-ken kečči, yiwen n dadda, d tin si Ɛellaba. Allah ibarek. Yifen akk i tiyiḍ. Yettma ixlef-d Rebbi. Ih, i lḥasil, umbeɛd ssinna nruḥ-d, baba xwali seg At Imel. Umbeɛd iruḥ ɣer dinna, netta ɣer dinna, jeddi, yefka-s uqerruy-is ɣer Ɛennaba, yeǧǧa jidda d baba. Umbeɛd teddem-it jidda-nni, tewwi-t ɣer imawlan-is, ɣer At Imel. Lḥasil, taggara, yeqra akka, dihin, ila axirih, ṭul, yeɛni, mecwar. Yessameb, umbeɛd, Dinna i kksen tuṭṭa deg At Yemmel, ɣur-i 4 snin di leɛmer-iw. Imir-nni i d-nnan yemmut Si Lbacir. Tsemma ur telḥiqeḍ ara akka, ur tecfuḍ ara. Ur t-id-lḥiqeɣ ara, nniɣ-ak ɣur-i 4 snin. Yerna deg winat i nella, mačči d aya. La, mačči d aya. Deg At Yemmel. Yefka-d Rebbi yiwet n tḥemmalt. Tɛum akk i Sidi Ɛic, tewwi lɛibad, tewwi lemxazen-nni merra, lḥaṣilu, deg udayen i d-ḍran, tiyuzaḍ kan, am tidak-nni, winnat, lebḥer. Ddunit Rebbi, nekkni, yella akka, lǧameɛ, wahi d axxam n lǧameɛ. Wahi d lǧameɛ. Neffeɣ-d ssakan, nerra-d ɣer din ɣer lǧameɛ, lǧameɛ-nni tekki-d waman s tayet, ffɣen si dinna. Lliɣ nṭiq akka, neqqim akken dinna. Axxam, iferru tidak-nni ur yezmir ara medden. I tura akken tura ad ten-nɛel. Jmiɛen ara. Kečč tesɛiḍ akka kra usefru, n Si Lbacir n ddin akka-yi? Tesɛiḍ cwiṭ? Ur d-jmiɛen ara, i wacu tura ad ten-nɛel. Matalan, ma ara d-iruḥ, ma yella yufa-d imeqqranen, matalan, ad ṣelliɣ fell-ak a Nnbi, deg uɛerruḥ uzekka, kada dihinna, mbeɛd i wad ttrun medden, ur s-d-ttaken. Ma yella yufa-d widak nniḍen akkenni, ad sen-d-yini daɣen s wacu ara Ad tajewwaqt-nsen daɣen. Ad sen-d-yini akkenni. I lḥaṣilu, mbeɛd akka-yi. Tura netta, matalan, netta daɣenni, awen-d-ɛedleɣ tura. Tura keččini, ak-qqaren, ifka-k lḥal. Alamma lqiɣ s wamek i k-ifka lḥal. Akka. Alamma ifka, alamma ḥesleɣ s wamek i k-ifka lḥal. Teswiḥ listaɛ. Tura, tura, ih, tura d aya. Lukan, f nekkini, d kunwi tura. Ur yeẓrim ara ad tsetḥim. U, matalan, ur ṣeḥḥaɣ ara i taggadem, ad tesmeɣ. Meɛna, d Ṛebbi i ken-isexxren, d lxir i s-yewwin. Akka. Ur yeẓrim ara, ur yeẓrim ara, akka, ur yeẓrim ara. Ur ken-nettmagar ara, ɣas imuc ad t-nẓer, neɣ ad d-iḥeccem, ɣas imuc ur tettasem ara. Nekkni d ulawen-nneɣ kan i ɣ-d-ipusin, sin lxir kan, lxir d ṛṛeḥma-nni kan. Anɛam. Tura netta, matalan, asmi yella qqaren-as Buckul. Amek? Buckul. Buckul? Buckul. I Si Lbacir? Ih. I wacu i s-qqaren akka? Ɛuyran-s. Tura netta yettruḥay ɣer lǧiha n At Ɛidel. Lḥaṣilu, yettẓur kada dihinna, asmi i d-yeqqel ɣer ubrid Ṛebbi akka-yi, yettruḥ ɣer lmacayex, ɣer tmeɛemrin, kada dihinna, yettruḥ iteddu. Umbeɛd iteddu tura, matalan, ad d-nini, yewweḍ-d ɣer da, ɣer ubrid-a yettarran At Unir, da yid lǧameɛ, umbeɛd nnan-as ata yeddu-d Buckul. Netta yesla. Am i d-, lɛeslama a ccix, lɛeslama a ccix, kada, amek tenniḍ kra, yenna-yas, ax, ur ɣ-gmet ara. Yesla, yesla a Buckul. Yenna-yas, ax, ur ɣ-gmet ara. Ɛella-s ṭṭmeɛ i taya. Umbeɛd, tura, baba, daɣen. Ad yerḥem Ṛebbi. Yerḥem Lemmat Muḥemmed Kafa. Mbeɛd, d acu i s-d-ɛellen? Ur yesɛi ara akka yesɛa. Nnan-as a bu tqelqult. Ccix bu tqelqult. Ya. Ccix Muḥend Umhenni, ɣer-as yemma-s, a Muḥa, qqaren-as mmi-s Mniḥa. Nekki, ḥedd yenna-yas Crifa Uqbu, ḥedd yenna-yas Zayt Mekki. Lɛebd, qqaren-as akk medden lɛali-t, diri-t. Akka, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yesɛa ixṣimen, yesɛa iɛdawen. Semman ɛuyren-t-id mkul tamɛayrit. Ih, tura netta d ayen s trumit qqaren-as ur d-yettmaggar ara Nnabi deg tmurt-is. Akka. Til tura. Matalan, ad d-nini d lmir. Immug deg At Unir. Aja At Unir, ala, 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 ala. Ala. Imi ur d-icekker, ala. Imi ur d-ixenṭas, ala. Imi ur d-iferɛun, ala. Ala. Baraka. Tura, matalan, amek ara k-d-iniɣ i kečč lḥeqq, ur yelli nnifaq, wi sɛan ad s-ikemmel Rebbi, win ur nesɛi ara ad s-d-ifk Rebbi, win medyan ad isellek Rebbi, wi ttmennin kra n lxir ad t-issiweḍ Rebbi, wi ttaggaden kra ad t-iḥfeḍ Rebbi, wi ttweḥcen kra ad t-iwennes Rebbi. A Rebbi tehduḍ fell-aɣ, a Rebbi tehduḍ fell-aɣ, a Rebbi tettilt-d ɣur-neɣ s ɛin rida, s ɛin ṛṛeḥma, ncallah. Ad ɣ-ifk Rebbi ṣṣiḥat l-abdan, wa ḥalawat l-iman, wa ɛawanat ɛala cciṭan, bijahi nnabi sayyidi walidi lɛednan. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا وحلاوة الإيمان، وعاونت على الشيطان بجاه النبي سيدي وليد الأعنان. آمين. الحمد لله رب العالمين. I lmacayix-nneɣ, i tuǧǧar-nneɣ, i ifellaḥen-nneɣ, i lḥeǧǧaǧ-nneɣ, i lumara-nneɣ, ad iḥfeḍ Rebbi. A Rebbi, tenǧuḍ-aɣ deg lqum n ḍḍlam wa ḍuriyat lḥaram. A Rebbi, تجعلنا من الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. آمين. الحمد لله رب العالمين بنية الجميع ولكافة المسلمين أجمعين. اللهم ارجع، اللهم يا فالق الحب والنوى، ولكل عبد بلغ ما نوى من الخير. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عباد الله الصالحين، بجاه النبي سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. آمين. الحمد لله رب العالمين. الخاتمة. اللهم يا رب الحقنا بهذا الإيمان والإسلام والإحسان. اللهم توفنا مسلمين مؤمنين محسنين لا مبدلين ولا مغيرين، لا فاتنين ولا مفتونين، لا ظالمين ولا مظلومين. اللهم يا رب ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. آمين. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. اللهم يا رب ارض عن أصحاب رسول الله أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.